Ya pemirsa NASA, jumpa lagi dengan tim Liputan Kesaksian NASA yang saat ini kita berada di Dusun Topoyo, Desa Pelembutan, Kecamatan Pelayan, Kabupaten Gunung Kidul, Provinsi DIY. Dalam Liputan Kesaksian NASA dalam komoditi peternakan burung puyuh milik Bapak Wardio. Untuk lebih jelas tentang penggunaan produk dan manfaat yang telah dirasakan, kita ikuti wawancara dengan Bapak Wardio. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Pak. Ya. Puyuh Bapak ini jumlahnya berapa ekor, Pak? 2000, Pak. 2000 ekor. 2000 ekor. Saat ini umur berapa ini, Pak? Ini udah umur 8 bulan, Pak. 8 bulan. Iya, 8 bulan, Pak. Kemudian produk dari NASA ini yang dipakai apa saja, Pak? Saya menggunakan waktu ini turun, Pak. Ya, ini waktu masih DOC 0 hari sampai di sini itu pertama kita pergunakan filter termang ini, Pak. Jadi dosis aplikasinya dalam satu ember kurang lebih 10 liter. Ya, ember 10 liter air, kemudian kita kasih satu tutup, Pak. Itu waktu datang, DOC datang ke sini, langsung kita kasih itu, dan kita pemberian nutrisi karena biasanya kan pengiriman dari, karena ini bibit kan dari Sleman, Pak, ya, jauh. Biasanya risiko kematian stres tinggi, Pak. Jadi kita pergunakan ini ternyata alhamdulillah bagus, Pak, itu setelah dikasih ini. Waktu saya belum kenal ini, Pak, ya, pertama saya menurunkan ini kan sudah periode yang ketiga, Pak, ini ya, ini. Waktu pertama saya menurunkan DOC puyuh ini, itu dulu hari pertama aja saya kematian ada 18, Pak, hari pertama itu 24 jam itu ada 18. Kemudian sampai umur 30 hari itu kematiannya ada 83, Pak, waktu itu sebelum kenal Fiterna ini gitu. Setelah dipakai Fiterna? Nah, setelah pakai ini ternyata kami mendapatkan ketenangan di mana dari 2000 ini itu kematiannya itu hanya 4, Pak. Selama 0 hari, 1 hari sampai dengan 30 hari. Cuma 4 ekor? Iya, 4 ekor, Pak. Biasanya itu 83 hari, Pak. 83 ekor? Iya, 83 ekor waktu itu. Jadi bisa sangat menurunkan angka kematian, Pak? Iya, Pak. Itu saya rasakan. Kemudian juga waktu 0 hari itu kan resiko tinggi tuh, Pak, ya. Dulu waktu saya belum kenal ini tuh sampai 1 malam saya nggak bisa tidur, Pak. Karena apa? Ya gemak masih hilang. Tapi setelah kemarin kita pakai ini itu ternyata justru apa ya? Setelah minum ini kok dia nyebar gitu, Pak. Mulai produksi itu umur berapa, Pak? Umur 40 hari itu sudah ada ya 1, 2 atau mungkin ada ya kurang, pokoknya sudah ada yang mulai bertelur. Tapi mulai fullnya itu rata-rata 60-an hari, Pak. 60 hari itu sudah mulai bertelur. Pemakaian selanjutnya bagaimana, Pak, setelah memasuki produksi ini? Apa saja yang digunakan dan bagaimana, dan dosisnya bagaimana? Setelah mulai bertelur, itu saya pergunakan dalam satu botol Fiterna ini nanti saya beri 1 butir asam amino nih, Pak. Ini pun kasih 1, kemudian hormonik 1 tutup, Pak. Nah, ini saya kenapa asam amino saya berani tampilkan ke sini karena itu kalau asam amino ternyata sangat bagus untuk produksi telur, Pak. Dosis pemakaian pun saya rasakan sangat ngirit sekali, Pak. Karena apa? Kalau sudah produksi gini saya menggunakan Fiterna ini dalam 1 minggu. 1 tutup tidak penuh. Jadi kurang lebih 3/4 tutup ini bisa mencapai 1,5 bulan, Pak. Ini baru habis, Pak. Kemudian setelah memakai Fiterna atau produk dari NASA ini, kalau tadi di masa awal mengurangi mortalitas, kalau setelah masa produksi bagaimana ini, Pak? Ya, setelah masa produksi untuk kematian sama masih relatif kecil. Kemudian yang kami rasakan dibandingkan dengan, maaf ya, dari teman-teman saya, karena kita punya kelompok, Pak, ya, kelompok Kelamah Muti ini ada 11 anggota. Itu teman-teman mengatakan bahwa rata-rata mereka produksi dalam per 2017 skop, Pak. Untuk ke 18 itu jarang, Pak. Nah, ternyata setelah saya pergunakan ini kami mampu 19 skop, Pak, dalam 1 minggunya. 1 minggu satu boxnya berapa butir, Pak? 600, Pak. 600 butir. Jadi ada selisih sekitar berapa butir? 1.200. Kalau dirupiahkan berapa, Pak? Perbedaan untungnya saya menggunakan ini dengan yang tidak menggunakan itu dalam 1,5 bulan itu ada Rp545.000, Pak. Kemudian selain dari masa produksinya bagaimana, Pak?
Kalau untuk masa produksi, untuk yang sebelumnya kita waktu itu kenal Peternak setelah 6 bulan sebelum puyuh ini, itu kami waktu itu pakai Peternak terus, tapi dulu Pak belum pakai ini. Itu mampu bertahan lama Pak, bahkan sampai 1,5 tahun Pak kita masih produksi bagus Pak waktu itu Pak. Sedangkan teman-teman Bapak yang lain biasanya sampai berapa lama produksi itu? Pengalaman yang sudah yang ada di sekitar sini ada yang 1 tahun, ada yang 9 bulan, itu sudah di akhir juga ada juga Pak. Gitu. Tapi punya Bapak? Ya saya ya alhamdulillah mampu segitu lama Pak, sampai 1,5 tahun. Nah, itu masih bisa produksi dan kebetulan sisa yang lama itu kalau saya coba masih mengabadikan Pak, ngawetkan. Jadi saya nyisakan 30 waktu itu Pak. Terus saya taruh di paling bawah sendiri ini, itu masih mampu produksi Pak. Ini yang paling lama nih Pak. Ini gemak saya yang pertama Pak ini. Ini sampai masih sekarang udah berumur berapa nih Pak? Sekarang sudah lebih dari 2 tahun Pak. Produksinya masih dari 30 itu masih waktu itu 30 saya taruh di sini, tapi ya ada yang mati. Ini sekarang kurang lebih ada 25-an Pak ya. Itu mampu produksi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 Pak. Di antara 25 ekor ini masih mampu produksi dan juga ya masih bagus Pak ini. Ini puyuh saya yang pertama Pak ini Pak. Ini sudah umur sekian lamanya gitu Pak. Jadi masih produktif gitu. Isi Peternak yang masih penuh ini, kemudian kita kasih 1 butir 1 kapsul asam amino ini, kita masukkan ke dalam sini, kemudian kita tambah 1 tutup hormonik, ditaruh juga di dalam sini, dicampur, kemudian dikocok. Setelah dikocok larut, kemudian kita pergunakan 3/4 tutup, jadi 1 tutup tidak penuh. Itu kita taruh dalam 1 ember 10 liter ini Pak. Nah, kemudian kita aduk supaya larut. Dalam 1 kali minum ini kita kasih 1 gayung gini Pak. Isinya seperti ini.